Minchia, prima sono andato al Bangla, ho detto minchia, adesso mi piglio un'arca puttana che avacchetto mare ostrega Vabbè, ho detto minchia, vado e mi piglio una boccia di gin e l'acqua tonica mi scanno stasera Porca puttana, cioè allora avevano il cazzo di Bombay, tipo quello da 700 ml, 40 gradi e costava 18 euro al Bangla Mi faccio, ascolta, se ti piglio una boccia di gin, me le molli due lattine di tonica che, come cazzo si dice Ti sto dando 18 euro per una boccia di gin, me le puoi anche mollare due lattine Mi fa, guarda, te le mollo, mi fa te le mollo se prendi la bottiglia più grande E ora mi faccio, quanto costa la bottiglia più grande? Eh, sempre 18 Ma c'è, ma mi stai prendendo per il culo E praticamente mi ha dato, mi ha dato questo, che non so che cazzo sia Cioè non so se, però, allora questa è da Questa è sempre da 700 ml Cioè quella è tra da 700 ml Soltanto che quel Bombay là aveva 40 gradi Aveva 40 gradi, guardate questo quanti cazzo di gradi ha Guardate quanti gradi ha sto gin Porca puttana è benzina 47 gradi e mezzo Io non ho mai visto sta roba o Ma che cazzo è Ma che cazzo è un po' Ma che cazzo è un po' Ma che cazzo è un po' Ma che cazzo è un po'